Seo sinn ma-thà leis a' chiad run dhen an dàrna latha de fharpais nàiseanta na h-Alba, agus seo eòlaiche Alasdair Mundell a' cur Taff a-mach chun an làimh cheart. Còmhla rium, mar as àbhaist, tha Iain Dòmhnallach. Iain, dè do bheachd air mar a tha Taff a' dol air a ruith a-mach an seo an-dràsta? Uill, aig an ìre seo, a Dhòmhnaill, tha e a' dol a-mach math agus a' dèanamh gràd a-mach air an làimh cheart. Alasdair a' cumail sùil ach cofhurtail gu leòr, cha leig e às càil a dhèanamh. Agus chòrd siud ri na britheamhan, 40 puing air a shon, Iain. 40 puing, chòrd, ma tha càil air càil sin. Och, chan eil na h-uiread a chaill air an togail. Aye, chaill e seachd an sin air an togail ach na caoraich a-nis a' dol aig astar agus chunnaic sinn trioblaidean le na caoraich air a' chiad latha dhen fharpais a seo, Iain, agus coltas ann gu bheil 's dòcha na caoraich a seo dìreach mar a bha iad air a' chiad latha. Uill, tha mi an dòchas nach eil, ach a rèir choltais an-dràsta, tha e doirbh a ràdh aig an ìre seo, a Dhòmhnaill, chan eil e ach gnothaichean tràth fhathast. Uill, chaidh na caoraich a seo a thogail, tha iad air a bhith a' dol aig astar agus cha tug iad fad sam bith faighinn sìos gu far a bheil Alasdair, 5 Mules againn an sin an-diugh. Chì sinn iad a' fuireach gu math faisg air a chèile agus cùisean a' socrachadh agus 's dòcha, Iain, gur e sin rud a dh'fheumadh e a dhèanamh, dìreach cùisean a shocrachadh. Sin agad e. Tha fios aige fhèin, mar a thuirt thu, seann eòlaiche, tha e an dèidh às an sgioba iomadach uair, agus, uill, faodaidh sinn a ràdh mar-thà gu bheil na caoraich, a rèir choltais, beagan nas fheàrr na bha iad an-dè. Chan eil iad buileach cho trom air a' chù. Chan eil, agus seo sinn a-nis a' tòiseachadh air ruagadh agus chì sinn Alasdair an sin dìreach a' cumail air a shocair. A h-uile càil air socrachadh. Ach na caoraich ag iarraidh a dhol a-null chun an làimh cheart ach Alasdair Taff gan làimhseachadh gu math an-seo. Tha, agus mar-thà chì sinn gu bheil na caoraich airson a dhol sìos a' bhruaich beagan nas fhasa na bha iad an-dè, aig an ìre seo co-dhiù, tha iad beagan nas fheàrr. Far an loidhne beagan. Ach dìreach a' tighinn suas chun na geataichean an-dràsta. Chunnaic sinn an t-uabhas thrioblaid air a' phàirt seo dhen a' chùrsa air a' chiad latha. Ach ma tha càch gu bhith cho math air an ruagadh 's a tha Alasdair air a bhith chun an ìre sa, 's e latha tòrr mòr nas soirbheachaile gu bhith ann dha na cìobairean air fad. Feumaidh e na caoraich fhaighinn a-steach ge-tà. Agus tha iad sin a dhèanamh, Iain. Tha. Ged nach robh e buileach air an loidhne, tha a' chiad pìos dhen an ruagadh siud, tha e an dèidh a bhith cho math ri gin a chunnaic sinn an-dè. Dìreach tòiseachadh air a dhol beagan nas luaithe a-nis air an ruagadh tarsainn. Agus tha mi a' creidsinn gur e am buannachd as motha, Iain, a ruith air an dàrna latha, gu bheil thu air 50 run fhaicinn mar-thà a' dol thairis air a' chùrsa, tha fios agad dè an loidhne bu chòir a bhith agad. Uill, tha, anns a' mhòr-chuid tha sin ceart, ach tha mi a' smaoineachadh gur ann an-diugh fhèin a nochd Alasdair, a thàinig e gun a' fharpais gun an-diugh sa mhadainn. Chan eil run no dhà fhaicinn, ach chan eil an t-uabhas. Och, mar as trice, tha sin ceart, a Dhòmhnaill, tha thu a' faicinn ciamar a tha gnothaichean ag obair a' chiad latha nuair a tha thu air an dàrna latha. Uill, tha cothrom aig càch an-dràsta fhaicinn mar a bu chòir dhaibh a bhith a' dol timcheall a' chùrsa seo. 'S Alasdair a' dèanamh obair mhath. Taff 's dòcha a' dol rud beag ro fhada timcheall an siud, Iain. Chaidh e beagan, ach a-nis tha iad aig an loidhne, agus bidh fios aig Alasdair fhèin mu bhith a-staigh air loidhne dhìreach ann an geata a-staigh dhan a' chearcall. Alasdair a' dol sìos gan coinneachadh. Agus, uill, bidh e air a dhòigh leis an 45 airson an ruagadh. Cha do chaill e ach 15, so chan eil e dona idir. A-nis a-steach dhan a' chearcall sgaraidh, is feumaidh e an toiseach dà chaora às aonais còmhla a dhealachadh bho chàch. Air an àireamh cho socair 's a tha e seo. Chan eil e a' cur mòran dragh idir orra, tha e dìreach mar gum biodh e coimhead am faigh e beàrn, son gum faigh e an cù a thoirt a-staigh. Bidh e a' feuchainn sin a dhèanamh gun fhiosta dha na caoraich. Uill, tha e a' sealltainn foighidinn gu leòr. Fios aige nach eil e a' gabhail às cabhaig a chur air cùisean. Agus tapadh leibh. Rinn e math siud, Alasdair, agus thàinig an cù a-staigh, cha do chuir e cuid dragh idir orra, agus tha sin a' sealltainn. Làn-airidh air 20 puing, agus a-nise chun an fhaighinn. Chunnaic sinn gu leòr dhuilgheadasan ann a sheo aig daoine eile cuideachd thairis air a' chiad latha, Iain. Chunnaic, a Dhòmhnaill, agus chì sinn an seo an-dràsta, ciamar a bhios na caoraich nuair a thèid beagan cuideam a chur orra. Aig a' cheart àm, mar a tha mi ag ràdh, 's e an eòlaiche a tha seo agad, cumaidh e an cù dhiubh, cha chuir e cus cuideam orra, 's cha chuir e cus cabhaig orra. Uill, chan eil an aois a' laighe air Alasdair idir. Sealltainn cho comasach 's a tha e a-muigh an sin. Ma leanas e air, tha sinn a' dol a dh'fhaicinn sgòr mhath dha-rìribh. Dìreach na caoraich fhaighinn a-steach dhan an fhaing an-dràsta. Taff, coimhead gu math làidir ann a shin, Iain. Tha, chan eil e a' toirt grunn dha na caoraich, 's e glè bheag a tha an cù a' toirt dha na caoraich, ach tha iad a' feuchainn, tha iad a' feuchainn cho fada 's as urrainn dhaibh ri faighinn air falbh, ach tha tè ga fheuchainn an siud. Fheuch tè, ach Taff gu math luath, gu math sgiobalta, a' faighinn air ais a-steach. Dithis bhritheamhan againn ann a sheo. Sin a' ciallachadh a h-uile mearachd bheag gu bheil thu a' call dà phuing an àite dìreach aon. Ach bidh Alasdair riaraichte le mar a tha cùisean air a bhith chun an ìre sa. 'S e dìreach a' faighinn a-steach. Tha tè siud agus sùil aice air a' chù, 's tha an cù, chan eil an cù idir a' dol a ghabhail suas grunn. Ach siud iad a-staigh. 16 puingean aig an fhaing, Alasdair. Uill, bidh e air a dhòigh glan le mar a tha cùisean air a bhith. Chan eil aige a-nis ach a' chaora singilte, aon chaora le coilear dearg, a dhealachadh bho càch agus air crìoch a chur air a' chùrsa. Ùine gu leòr aige agus, o, ged a bha rud beag cabhaig air a dhol a-steach dhan a' chearcall an siud, tha e a' coimhead gu math dòigheil, Iain. Tha, bidh e fhèin an-dràsta, bidh e a' dèanamh cinnteach nach cuir e cus cabhaig air gnothaichean. So na caoraich seo, ged a tha iad an dèidh a bhith stòlda gu leòr, tha mi a' smaoineachadh ma chuireas tu cuideam orra, gu bheil iad buailteach sgapadh a-mach mar a chì sinn. Feumaidh e tòiseachadh a-rithist an seo, na caoraich a chur cruinn a-rithist. Cha deach iad fada, 's cha do dh'fheuch e ri sgaradh a dhèanamh idir, so cha bhi na britheamhan a' toirt càil bhuaithe, cha chanainn, an-dràsta aig an ìre seo. Uill, tha beàrn ann a shin an-dràsta. Ach cha robh e a' dol a dh'fheuchainn air siud idir. Cha robh, tha iad air dùnadh suas air ais. Tha e teth. Ach an cù an dèidh coimhead air na caoraich ceàrr, an caill e puing no dhà siud? 16 son a' chaora singilte, sin a' ciallachadh 176 dha Alasdair. Alistair, you posted a very respectable 176 there. If there was anything at all out there that you could do again, what would it be? Well, what I did at the lift, I stopped them to see the sheep would settle, and they didn't settle. So he was way behind, so I had a job getting the dog to get in line again a wee bit. That was the only thing I'd... But we're all wise afterwards.